God's Almighty, nakipagkulitan sa mutya ng masa. Oh my God, mukhang hindi ko nga yata kaya ang powers nito. Pero bago naging malupit na artista, siya muna ay naging seaman. Doon ko po na-discover na gusto ko maging performer. Pero sa kanyang kasikatan, bigla siyang natauhan. Naranasan ko na hindi po ako makapaglakad ng maayos sa mga malls. Maki-rewind sa buhay ni Sabi ko Pepe nga, yun. ngayong linggo sa Tao Po! Buong puwersang nakatutok para sa ligtas na paglalakbay. Isa makikita na agad ng mga ating security personnel. Kulang para pag nagsakay sa ano ay malayo sa disgrasya. Nagpapatrol para sa kapakanan ng ating kapamilya saan mang sulok ng bansa. Pursuant sa atong Oplan biyaheng ayos, no, i-check ang roadworthiness sa at mga units. Isipin natin na ang pasahero natin ay dapat natin ingatan. Abangan ang maiinit na balita. TV Patrol Regional. ABS-CBN, in the service of the Filipino. 900 Noticias. Jefe del Philippine Army ta sugirí para poner bajo la ley militar con el Jolo Sulu. Pero enseguida con esto llaman contra el gobierno local. Lockdown del municipio Yakitaya. Cuantos mga soldado que irina explosión na Jolo Sulu y reconoce el Western Mindanao Command. Empleyado del DepEd na Zamboanga y mga nurses. Cuantos del más reciente infectado na COVID-19. Seguridad mga katoy mari na centro del pueblo Esperanza asegún que queda más intensificado siguiendo con el incidente na Jolo Sulu. Implementación del helmet law hindi según afecta con el mejoras de seguridad na ciudad de Zamboanga. Buenas tardes, Zamboanga Península. Yo si Jewel Reyes. Taki ang detalles del mga noticias. Tarekupera na ospital, mga irido soldado na eksplosyon na Jolo Sulu. Tamang patrol, Queenie Casimiro.